Evet, bugün birkaç Zippo numarası göstereceğim size. Gördüğünüz gibi elimdeki orijinal bir Zippo. Altındaki yazısından da anladığınız gibi. Evet, ilk top pop'la başlıyoruz. Yapamazsan kes gibi. Evet, top pop'la başlıyoruz. Çok basit bir numara. Evet, herkes diyor. Ondan top pop'la. Pardon, şimdi oraya bakalım da. Evet. Evet. Bunu sonra yakıyoruz tabii, bende gaz olmadığı için. Sonra böyle yapıp bayanın sigarasını yaktıktan sonra böyle kapatıyoruz. Şimdi spinning wheel hareketi geliyor. O da aynen şöyledir. Böyle yapıyorsun, açıyorsun, yapıp bayanın sigarasını yakıp kapatıyorsun. Married man. Genelde bu hareketi hani bazı erkekler evli olduğunu göstermek için yaparmış duyduğuma göre. Yani yüzük parmağımızı göstermek için. Genelde sol elle yapılır. Ben sağ elle alıştığım için sağ elle yapıyorum. Evet. Married man. Married man. Married man. Baştan alıyorum. Olmuyor ya. Son kez deniyorum. Married man. Sen kendininkini versene ya. Ha niye? Aha! Vallahi gördüm. O arada kayıttan çıkmışız ya. Harbiden mi? Evet, durdurmuştuk. Cem, özür dileriz ya, kayıttan çıkmışız ama sen yapıyordun. Kusura bakma artık. Bu ne?